السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल बदरी साहबा का मैं जिक्र कर रहा हूँ. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bugünlerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinden bahsediyorduk. Tarihte olsun, hadislerde olsun, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinin hadiselerinden detaylı olarak bahsedilmiştir. Fakat çok kısa, hayatlarında çok kısa olarak bulunmuştur. Bedir Savaşı'nda katıldıklarında onların statüleri tam yerleşmiş durumdaydı. Bu nedenle ister birkaç satırla belirtilmiş olsa bile yine de belirtilmiştir. Bugün bahsedeceğim sahabeler birçoktur ve onlarla ilgili olarak çok kısa hadiselerden bahsedilmiştir. Birincisi Sübeyb bin Kays'tir bunlardan. O bugün bahsedeceğimiz ilk sahabedir. Onun büyük babası Huvasa ve bazıları Ayşe olarak zikredilir. O Ensariydi ve Bedir Savaşı'na katılmıştı. Annesinin adı Hatice idi. Ömer bin Seyyid'in kızıydı. Bir oğlu vardı. İsmi Abdullah'tı. Annesi Çedara kabilesindendi ve o çocukluğunda ölmüştü. Bunun dışında başka bir çocuğu yoktu. Ubada bin Kays onun erkek kardeşiydi. Hazreti Sübey'nin gerçek kardeşinin ismi Kays idi. İkincisi Hunes bin Katada, Katada'nın oğlu. Uhud Savaşı'nda vefat etti. Bazı kişilere göre ismi Enes idi. Esas olarak ismi Uneys idi. Muhammed bin İshak, Muhammed bin Ömer Uneys olarak yazmıştır onun ismini. Bedir Savaşı'nda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber oraya katılmış ve Uhud Savaşı'nda şehit olmuştu. Onun herhangi bir evladı yoktu. Hansa bin Tekdam o
şehit olduğunda onunla evliydi. Yine başka bir sahabe Hazreti Melail bin Barbara'nın oğlu. Onun ismiyle ilgili değişik söylentiler vardır. İbni İshak ve Abi Nüneyn denilir. Abdül Acil bir Ecele Barbara Necele olarak zikredilir. Abdülkarim burada çıkartılmıştır diyor. O ayrıca Hazareç'dendi. Bedir ve Uhud savaşlarına katılmıştı. Nesillerinden Zeyd vardı. Annesi Ümmü Zeyd bin Tenezele bin Malik annesinin ismiydi. Hazreti İbrahim'in bir çocuğu yoktu. Halid bin Eclan olarak bilinir. Bir söylentiye göre o Bedir Savaşı'na katılmıştı. Başka bir savaşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber katılmıştı ve ondan sonra Hazreti Mas'ul bir Abdullah bin Nazala Bedir Savaşı'nda ölmüştü. Uhud'da Nuful bin Selba bin Ellaycan olarak zikredilir. Her ikisi Bedir ve Uhud'a katılmışlardı. Uhud'da şehit oldu. Onun nesli devam etmedi. Bir sahabe daha Hazreti Riya bin Amar. İbn-i Kalbiya Rabia bin Yasar'dan bahsetmiş. Ebu Masşar Rafa bin Amar Ebu Cenar olarak zikredilmiş. O Beni Cüheyn kabilesi başka bir kabileyle yandaştı. Bedir ve Uhud'a katıldılar. Hazreti Rabia bin Amar onun erkek kardeşiydi. Hazret Yesib bin Yesid bin Münzer bin Hunas o Hazreç kabilesine aitti ve Beyt-i Akba'ya katılmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Yezid bin Münzer ve Amer bin Rabia ile kardeşlik kurdu ve Bedir Savaşı'na ve Uhud Savaşı'na katıldılar. Vefat ettiğinde herhangi bir çocuğu yoktu arkasında. Makıl bin Münzer erkek kardeşi Beyt-i Ukba ve Bedir ve Uhud savaşlarına katılmışlardı. Başka bir sahabe Hazret Hacra bin Umayye ismi değişik söylenir. İbn-i İshak Harca bin Umayye olarak zikreder. Musa bin Akba onun ismini Harsa bin Umayye olarak söyler. Vakti onun ismini Hamza bin Umayye der ve babasının ismiyle ilgili olarak farklılık vardır. Bazıları Umayye derler, bazıları Cümeyra, bazıları da başka isimlerden bahsederler. Her neyse bütün insanlar aynı fikirdedirler ki o Eşya kabilesindeydi ve Hazreç kabilesiyle yandaştı. Erkek kardeşinin ismi Umayye'di. Onunla beraber Bedir Savaşı'na katılmıştı kardeşiyle beraber. Suraka bin Amar'dan bahsedilmiştir burada yine sahabelerden. O ensariydi, yardımcılardandı ve o hicretin
8'inde Cenk-i Mu'ta'da vefat etti. Suraka bin İdis ismi, Udayla bin Keys annesinin ismiydi. Benu Neccar kabilesine aitti. İslamiyet'i kabul etmesiyle ilgili olarak değişik fikirler vardır. Bazıları o hicretten önce İslam'ı kabul etti derler. Bazıları ise hicretten sonra kabul etti, İslamiyet'i derler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mahca vala Umar, Suraka bin Umar ile kardeşlik ilişkisi kurdu. Bedir Savaşı'nda Uhud, Hendek, Hayber savaşlarına katıldı ve ayrıca Hudeybiye anlaşmasında Ömretül Kaza'da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi. Hazret Suraka bin Amr bu talihli sahabeler arasındaydı. O Beyt-i Rıdvan'a katılma şerefine nail olmuştu. Ondan sonra onun nesli devam etmedi. O söylediğim gibi şehit olmuştu ve Muta döneminde Hicre'nin 8. yılıydı. Hazret Abbas bin Keys o Cenk-i Muta'da 8. Hicret'te vefat etti. Onun ismi ile ilgili olarak değişik söylentiler vardır. Babasının ismi Abasa. Büyük babasının ismi Hazret Abu Darda'nın amcası idi. Bedir, Uhud, Hendek ve Bedir'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdiler. Hubeydiye anlaşmasında da oradaydı. Cenk-i Mu'ta'da şehit oldu. Ebu Ziya bin Sabit bin Mulman 7. Hicret'in 7. yılında vefat etti. Umar bin Sabit bin Uman bin Ümeyya bin Ümmül Kas ismi. Başka bir söylentiye göre Numan bir Sabit Ümmül Kays idi. O bu başlıkla bilinir, bu isimle bilinir. Ebu Ziya bin Numan Ümmül Kasid. Bedir, Hudeybiye savaşlarına katıldı. 7. Hicret'te vefat etti. Bir Musevi ona saldırdı ve onun başını kesti. Ve bunun sonucu olarak şehit oldu. Hazret Ansa o Bedir Savaşı'nda vefat etti. Burada farklı fikirler vardır. Bazıları o canlıydı. Hilafet Hazreti Ebubekir'in zamanında hayattaydı derler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesiydi. Onun ismi Ansa'ydı derler. Özgür bırakılmış köleydi. Ebu Ense olarak bahsedilmişti. Bazılarına göre de onun ismi Ebu Masruf idi. Hazret Anasa İslamiyet'in tebliğ döneminde ilk dönemlerde İslamiyet'i kabul etti ve sonra Medine'ye gitti. Orada Kes bin Hasma ile beraber kaldı yaşadığı sürece ve daima Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi. Onun en sevdiği bir görevdi. Öylesine itaatkardı ki oturmak istediği zaman bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den izin alırdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber Bedir Savaşı'na katılmıştı. Ve ondan sonra Hazret Kapşa bin Süleym bulunmaktadır sahabeler arasında. Ebu Kapşa Hazreti Ömer döneminde vefat etti. Bazılarına göre onun ismi Salama idi. O
İran'dan gelen özgür bırakılmış bir köleydi ve Bedri sahabelerdendi doğuşta. Avs topraklarında ülletleri ile ilgili olarak farklı isimler, farklılıklar vardır. Bazıları Farisi'den, bazıları Mekke'dendir derler. Fakat o İslamiyet'in mesajından sonra geldi ve Medine'ye hicret etti ve Bedir hariç bütün savaşlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber katıldı. Ebu Kapşa Medine'ye hicret ettiğinde Kansum bil Ahdam onunla beraber kaldı. Kasbin Hasman denilen bir yerde kaldılar. Daha sonra vefat etti ve 13. yılda, hicretin 13. yılıydı. Hazreti Mersed bin Ebu Mersed o hicretin 3. yılında vefat etti. Bedri sahabeydi. Bedri sahabenin arkadaşıydı. Bedir Savaşı'na katılmıştı. İslamiyet'in başında İslamiyet'i kabul etmişti ve Bedir Savaşı'ndan sonra hicret etmiş, Medine'ye gelmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Os bin Samit ile arkadaşlık, ona kardeşlik kurmuştu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bedir Savaşı esnasında Sabat ile beraber ata binmişlerdi. İbn-i Sa'd dedi ki o grubun lideriydi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu Rici'ye göndermişti. Bu olay hicretin 3. yılıydı. Bazıları Hazret Hasan bin Sabit o grubun lideriydi. Şehadetiyle ilgili olarak Benu Ezel ve Benu Kala sanki onlar İslamiyet'e inanmışlar gibi gösteriyorlardı. Dini eğitim için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bazı öğretmenler göndermesini istemişlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mersed veya Hazreti Asım lider olarak tayin edilmişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ve orada gönderildiler. Reci bölgesine geldiklerinde bu insanlar silahlarını çıkarttılar ve kılıçlarını çıkartarak biz sizi öldürmek istemiyoruz ama sizden para sızdırmak istiyoruz dediler ve söz veriyoruz ki sizin hayatınız korunacaktır. Hazreti Mersed radıyallahu anhu ve Halid ve Asım radıyallahu anhuların hepsi biz söylediklerinize inanmıyoruz dediler ve böylece onlar savaşa girdiler ve şehit oldular. Ebu Mersed başka bir sahabe Kannas da ismi El-Hüseyin bin Embi hicretin 12. yılında vefat etti. Bazılarına göre İbul Hisim idi. Suriye'de oturmaktaydı. İslamiyet'in başlangıcında İslamiyet'i kabul etmişti ve daha sonra izin alarak Medine'ye gelmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İbade bin Sabin kardeş olarak kabul etmişti. Ebu Mersed ve onun oğlu Mersed Medine'ye hicret ettiklerinde her ikisi de Kasım bin Hadem onlarla beraber kaldı ve bazılarına göre İbni Hasan'la beraber kalmışlardı. Hazreti Ebu Mersed savaşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber gitmişti. Hazreti Ebu Mersed'in tarihte özel bir yeri vardır. Hazreti Hatem bin Ebi bin Balta Mekke'nin zaferini ilan ettiğinde kendi ailesini korumak için ve mesajı Mekkelilere götürmek için gizlice bir mektup yazdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrendi Allah Teala tarafından ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem at üzerinde 3 kişiyi gönderdi ve o hanım mektubu taşıyordu. Bunlardan bir tanesi Ebu Mersed'di.
Hazreti Ali'nin bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni ve 2 kişiyi daha gönderdi. Bizler at üzerindeydik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gidin dedi ve Roza-i Hak'a ulaştığınızda o yerde bir kadını göreceksiniz. Putperestlerden olan o bir mektup taşımaktadır. Bu Buhari'den alınan bir hadistir. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadisi bildirmektedir. Müslim'de belirtilmiştir. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sakın mezarlara oturmayın veya namaz kılarken de yüzünüzü mezarlara döndürmeyin dediğini duydum diyor. Ve o Hazreti Ebu Bekir döneminde vefat etti. 12. hicrete kadar 66 yaşındaydı o zaman. Yine başka bir sahabe Hazret Selim bin Kays bin Amr el-As 14. hicrede vefat etti. Hazret Selim bin Kays, onun ismi çok uzundur diyor. Abu Selma, her ikisi de İslamiyet'i beraberce kabul ettiler ve Abu Hadi ailesi, Hadi bin Neccar, oradan putları aldılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gittiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye girerken bir devenin sırtında bütün kabileler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi aileleriyle kalmasını istediler. Dişi deve Hakkı Beni denilen yere geldiğinde bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası tarafından kendisine bildirildi. O zaman Selib bin Nas ve Usara bin Ebu Harica beraberce dişi deveyi durdurmak istediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bırakın onu dedi. Allah-u Teala nereyi isterse o oraya gidecek dedi. Gazva-i Kadir ve Bedir savaşlarında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e katıldı. Cengi Ceser 14. yıldı ve o dönemde vefat etti. Mücessir bin Ziyad şehit oldu Uhud Savaşı'nda. Mücerret'in anlamı hantal ve iri yapılı demektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mücerrir ve Akil'i her ikisini kardeş ilan etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mücerret ve Ukaşa bin Mes'in muhat tesis edildi ikisi arasında. Hazreti Mücerres Bedir Savaşı'nda, Uhud Savaşı'nda katıldılar. İbn-i Sa'ak'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimse Ebu Bakter'i öldürmesin dedi. Çünkü Mekke'de o insanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kötü davranmalarına mani oluyordu ve hiç kimse onu öldürmesin dedi. Hiç kimse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kötülük yapamıyordu. İşte o dönemde ayağa kalkarak Beni Kureyş ve Beni Haşim arasındaki anlaşmaya ayağa kalktı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sizi öldürmekten alıkoydu dedi. Yine başka bir sahabe Ebu Bakter'i, onun ismi Cenaze bin Mulaha'ydı. Beni Uleys'e aitti. Ebu Bakter'in ismi Uvas'tı ve benim sahabemle ilgili ne düşünüyorsunuz? Hazreti Mücerrah hayır dedi. Sizin sahabenizi bırakmayacağız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizi sadece seni öldürmemize mani oldu. Yoksa başkalarına değil dedi. O eğer biz ölürsek beraber ölelim dedi. Ben insanların, kadınların
ben arkadaşımı savaş esnasında bıraktım demesinler ve böylece onlarla savaşmaya başladı ve Hazreti Mücerret onu öldürdü. Hazreti Mücerret radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve Allah-u Teala'ya yemin ederim ki ben ona ısrar ettim, onu yakalayayım diye ve size getireyim dedi. Fakat o hazır değildi ve sonuç olarak benimle savaştı ve ben de onu öldürdüm. Nesillerinden Medine'de ve Bağdat'ta nesilleri bulunmaktadır. 3 kişi bulunmaktaydı Bedir Savaşı'nda. Onlardan bir tanesi buydu. Hepsi de bir mezara gömüldü. Bir hadise göre Hazreti Enis bin Adi Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek ey Allah-u Teala'nın Resulü, benim oğlum Abdullah Bedri'dir. Şehit oldu Bedir Savaşı'nda. Ben onu benim evime yakın gömmek istiyorum ki böylece ona yakın olayım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona izin verdi ve Hazreti Abdullah ve onun arkadaşı Hazreti Mücerres de aynı mezara gömüldüler ve 2 arkadaş kefene sarıldılar, aynı kefene ve devenin üstüne bindirildiler, yüklendiler. Diğer arkadaşı hantaldı, diğeri ise inceydi. Her ikisi de devenin üzerinde ve böylece dengeyi sağlamışlardı devenin sırtında. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her iki insanların bu davranışı dengeyi sağladı. Hazreti Abdullah bin Cum'u başka bir sahabe olup Hazreti Ömer döneminde vefat etmişti. Hazreti Hubab bin Munzer Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarına katılmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi ve çok sebat gösteren bir kişiydi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden biat etmişti. Hazreti Mirza Beşir Ahmet sahip Siret-i Hatem-i Nebi ile ilgili olarak Müslüman ordusunun durduğu yer öyle bir yer değildi ki Hazreti Hubab bin Münzer ona bu acaba sizin bir vahiyinizden dolayı mı burada kalmaya karar verdiniz yoksa sadece bu bir askeri yönden mi bunu düşündünüz? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayır dedi, Allah-u Teala'dan bir vahiy almadım. Eğer bir tavsiyeniz varsa bunu söyleyin dedi. Hubab bin Munzer bunun üzerine benim fikrime göre bu güzel bir fikir değildir. Bir yere gidelim ki bu Kureyş'e yakın olsun ve orada bir su ve orada bir kaynak ve suyun kalitesi de iyidir. Onu biliyorum dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu sevdi ve Kureyş dağın öbür arkasında idi ve Müslümanlar buraya ilerlediler ve o su kaynağını ele geçirdiler ve Kur'an-ı Kerim'de de bildirildiği gibi o zaman o kadar su yoktu o bölgede. Müslümanlar su eksikliği çekiyorlardı. Hatta onun kenarında, o dağın kenarında çok kum vardı ve orada ayaklarınızı tutmak çok zordu. Yağmur sonucu Müslümanlar suyu topladılar ve orada bir nevi su birikintisi ve gölcük yaptılar. Diğer tarafta ise müşriklerin tarafında çamur vardı ve su da çamurluydu. Hazreti İbni Abbas'ın bildirdiğine göre Hazreti Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve
Bu iyi bir fikirdir. Hubab bin Manzar'ın verdiği fikir. Ey Hubab dedi, sen çok akıllıca bir tavsiyede bulundun dedi. Bedir Savaşı'nda bayrak taşıyordu. Hubab bin Manzar 33 yaşındaydı Bedir Savaşı'na katıldığında. Ve onunla ilgili olarak da Hazreti Mirza Beşir Ahmet Siret-i Nebi'nin Hatim-i Nebi'inde yazdığına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi insanlarından Kureyş'in ordusunun geldiğini duyduğunda Hubab bin Munzar'ı göndererek git orada düşmanların sayısına bak bakalım. Onlara kesin olarak onların güçleri çok büyüktür ve Müslümanlar için tehlikeli ise gidin. Fakat geldiğinizde bundan bahsetmeyin. Orada çok büyük bir ordu vardır diye söylemeyin ki böylece insanların moralleri bozulmasın ve üzülmesinler. Oraya gitti ve çabucak geriye geldi ve her şeyi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bahsetti. Yahya bin Sa'd'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Yevm-i Nazir ve Yevm-i Kureyza dönemlerinde bir danışma istedi. Hazreti Ebu bin Manzar ayağa kalkarak benim fikrime göre bizler onların evlerine yakın duralım ki böylece onlarla ilgili olarak fikir alır ve onlara göz kulak oluruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun tavsiyesine uydu ve bu dönemde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Müslümanların durumu öyleydi ki bu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu o durumu kontrol altına aldı ve bu olay Hazreti Ebu Bekir Allah Teala'yı övdü ve ondan sonra bakın dedi, ibadet eden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ibadet edenler duysunlar. O vefat etti. Allah Teala'ya ibadet edenler unutmayınız ki Allah Teala canlıdır ve hiçbir zaman ölmeyecektir. Ondan sonra inneke meyyute ve inyehu meyyutu. Siz öleceksiniz ve onlar da ölecekler ve ayrıca ve ma Muhammedin illa Resul kat halet min kablihi Resul afa imata kutulam ve kalabtum ala kabettum ve men yakalibekum keybehi fele yinzarahu şey'a ve seyyarla şakirin ve seyyarlahu şakirin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamberdir ve bütün onlardan önceki peygamberler vefat etmiştir. Eğer o ölürse veya öldürülürse siz arkanızı mı döneceksiniz? Ve kim bunu böyle yaparsa o zaman Allah Teala'ya kimse zarar vermeyecektir. Hiç şüphesiz Allah Teala şükredenlere mükafat verecektir. Süleyman bunu dinlediğinde insanlar öylesine ağladı ki der. Onlar kontrolden çıkmışlardı ve Ansar Sa'd bin Ubada'nın evine geldiler ve aramızdan Ensar'dan bir emir, diğeri de hicret edenlerden olsun Ömer bin Hattab, Übeyde bin Berra ona gittiler ve Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir ona sessiz kalmasını söyledi. Hazreti Ömer, Allah Teala'ya yemin ederim ki söyleyeceğim şuydu, ben bir konuşma hazırladım ki çok güzel oldu. Fakat Hazreti Ebu Bekir bu kadar güzel konuşamayacaktır ve bu kadar güzel konuşmayacaktır. Hazreti Ebu Bekir öylesine güzel konuştu ki, öylesine güçlü konuştu ki ve etkiliydi ki bütün insanlar bu konuşmadan bahsettiler zamanında ve bizler lideriz ve siz sahabelerseniz ve bize tavsiye edenlerseniz Hubab bin Manzar yine zikredildi ki Hubab bin Manzar Allah Teala'ya yemin ederiz ki biz bunu böyle yapmayacağız.
aramızdan bir liderimiz olacaktır. Kureyş'ten ve Ensar'dan. Hepsinin kendi liderleri olacaktır. Hazreti Ebubekir hayır dedi. Emir bizden olacaktır ve sizler bizim tavsiye edenlerimiz olacaksınız. Yardımcımız olacaksınız. Çünkü Kureyş diğer kabilelerden daha iyidir. Ve onlar Arapların en eskilerindendir. Onun için sizler biat edin ve Ubeyda, Umar, Hazreti Umar siz bizim liderimizsiniz. Biz biat edeceğiz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu her zaman çok sevdi. Bunu söyledikten sonra Hazreti Ebubekir'in kolunu tutarak biat etti ve diğer insanlar da biat ettiler. Hepsi birden biat ettiler. Hazreti Havab bin Münzer'in bildirdiğine göre Hazreti Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve ona ikisinden hangisini sevmektesiniz? Sizin hayatınız boyunca sizinle beraber olsun veya geriye giderek Allah-u Teala'ya gidin. O zaman böylece size öyle güzel sonsuz bir hayat verecektir. Sizin gözleriniz tamamen tatmin olacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine bana ne tavsiye ederseniz bu meseleyle ilgili olarak sahabeler ey Allah Teala'nın Resulü biz bunu çok sevdik. Siz bizimle beraber kalın ve bizim zayıflıklarımızdan, düşmanlarımızdan bahset ve Allah Teala'ya dua edin onlara karşı bize yardım etsin ve bize ayrıca ilahi haberler bize söyleyin. Hubaber Münzer ona bakarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem konuşmuyorsun ne oldu sana dedi. Ey Allah Teala'nın Resulü dedim. Allah Teala sizin için ne istiyorsa onu seçiniz. O zaman benim fikrimi beğendi. Ve ondan sonra bir sahabe daha vardır. Hazret bin Rafi bin Neclan. O Ensariydi. O Emir Muaviye'nin döneminde vefat etmişti. Hazreti Rafa bin Rafi bin Malik bin Neclan, onun ismi Ebu Muaz idi. Abdullah bin Ubeyd bin Suluh'un kardeşi, onun annesiydi. O Bedir Savaşı'na Uhud ve Bedir Rüsvan'da iki kardeş beraberdi. Halat bin Rafi ve Malik bin Rafi. Onlar Bedir Savaşı'na da katılmışlardı. Hazreti Muaz'ın kardeşi Hazreti Rafi'dan söylediğine göre babası Bedir insanlarındandı. O şöyle diyor. Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve Müslümanlar arasında Bedir insanlarına hangi makamı verirsiniz dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlar en iyi Müslümanlardır. Başka bir anlamda aynı anlamı taşır. Hazreti Cebrail aynen dedi. Bu melekler de Bedir'de olanlar da farklıdır. Buhari'de bildirdiğine göre melekler o savaşa nasıl katılmışlardı? Hazret Zeynedül Abidin Şah sahip Buhari'deki tefsirinde belirtildiği gibi meleklerin katılımıyla ilgili olarak savaşa şöyledir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de de belirttiği gibi Yuhu Rabbike elâ melâketü inne mâkım ve sebetullahu âmenu sâulke kulûbullezî kafaruruba fezrubi fokalo alâ kîne velrubin minkum melbanân. Yani bunun anlamı öyle bir zaman vardı ki Allah-u Teala meleklere vahiy ederek ben sizinle beraberim. Müslümanlara sebat olsunlar. Düşmanların kalplerine korku salın ve böylece her onların eklemlerine çok acı şekilde vurun. Bunun anlamı çok acı bir saldırı bulunmaktadır ve
farklı hadislere göre, Şah sahibinin belirttiğine göre meleklerin varlığı orada savaşa katılmalarından bahsedilmiştir. Bu mukaşefa gibidir. Ve onların savaşları kendi durumları ile ilgilidir, uygundur. Bu savaş öyle silahla, oklarla yapılan savaş değildi. Ve onlar manevi olarak görürlerdi. Yoksa fiziki gözle değillerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buna şahit oldu. Ve sahabeler de bunu gördüler. İşte bu fırsat Allah-u Teala'nın dostlarına verilir. Allah-u Teala'nın meleklerinin elinde bütün kontrol vardır. Şah sahip bunu açıklayarak Kureyş'in büyük liderleri kontrol dışına çıkınca ondan sonra savaş durumuna dönüştü ve işte Allah Teala'nın kaderi böylece yerine gelmiş oldu. Onların savaş stilleri farklıydı. Bizim savaş durumumuz farklıydı. Bedir Savaşı döneminde düşmanlar o kum yığınlarının tarafında durdurulmuş ve oraya gitmişlerdi. Küçük sayıdaki insanlar müşriklerin gözünden kaybolmuştu ve her ok tam olarak hedefi vuruyordu ve bütün oklar daima onlara vuruyordu ve düşmanların utancı ve sahabelerin kararlılığı ile düşmanlar son derece üzüntüye düşmüşlerdi. Bütün bunlar melekler tarafından yapılmıştı. Bunun haberi de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verilmişti ve o "Estağfirullah Rabbakum fastabeculakum anne mumetikum elfin melaiketi mürtefin." Yani öyle zaman hatırlıyorum ki sen Allah Teala'dan yardım istiyordun ve o zaman Allah Teala senin duanı kabul etmiş ve sizi yardım etmek için melekleri indireceğim ve onların sayısı artacaktır. Ve böylece bunun sonucu olarak da duaların kabulünün sonucu son derece gerçektir. Bütün bunlara baktığınızda çok büyük bir melekler ordusu faaliyet durumundaydı. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i o korkunç dönemde korumuştu. O çok tehlikeli bir dönemde ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i onu alarak Mekke'ye getirdiler melekler ve ondan sonra nasıl o korunmuştu Hira mağarasında işte orada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i sapasağlam Medine'ye götürmüştü. O İslamiyet'in merkezi olmuştu. Hazreti İbni Abbas Mekke'de kalmış ve müşriklerle beraber ondan sonra bilgi geldiğinde melekler vasıtasıyla bütün bu müşriklerin hareketlerinin bilgisi verilmişti. Bunun özgeçmişi faaliyetleri bütün bunlar melekler oradaydı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zaferinin özgeçmişiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in başarısında ben sana çok geniş sayıdaki meleklerle yardım edeceğim diyordu. Şah sahip Sahih-i Buhari'de Hazreti Mulvi Nureddin sahibin bölüm bölüm bunu öğrendim ve Kur'an-ı Kerim'e 1. Halife Hazretlerinden öğrendim ve Melaiketullah'la ilgili olarak Allah Teala'nın melekleriyle ilgili olarak Nureddin de meleklerle konuşma fırsatını bulmuştur ve melekler sistemi çok geniştir. İnsanoğlunun her kabiliyetinde melekler görev almıştır ve onların bakışlarında, maneviyetlerinde, duygu ve düşünceler, bilgilerinde
Ayrıca düşünme kabiliyetlerinde de meleklerin yardımı olmasaydı bu becerilerin hiçbir faydası olmayacaktır. Bütün insan kabiliyetleri meleklerden dolayıdır ve onlar işte görev yapmaktadırlar. Mermi gönderip hedefi vurduğunda işte o zaman hikmet doğrudur. Kişi o uzaklığı tahmin edebilir ve insan tam aklı yerinde ise o hedefi vurur. Birinci Halife Hazretleri her şey, her kabiliyette melekler tayin edilmiştir der. Ve bu da her kişiyle ilgilidir ki bu inanç ve inançsızlık tepkisi farklıdır. Bedir Savaşı'nda 3000 veya 5000 olarak zikredilmiştir. Bu görevler onlara verilmiştir meleklere ve Uhud Savaşı'nda meleklerin sayısı daha fazlaydı. Bu da zamanın durumuna göreydi. Çok tehlikeli olup olmama durumuna bağlıydı. Muhammed Nesurullah bi indillah. Yardım etme sözü ancak Allah Teala'dan gelir ve bu kendi hikmetine ve tam gücüne bağlıdır. Bütün bunlar beraberce birbirine bağlıdır ve bunda bir devamlılık vardır ve sebat vardır ve bunlar ilahi destekle yardım görmektedirler. Bütün bunların derinlemesine meleklerin inmesi ve onların Müslümanlara yardım etmek için gönderildiği, yoksa melekler bu insanları öldürmek için değildir. Bazı insanlara göre insanlar melekler tarafından öldürülmüştür derler. Bunların görüntüleri farklıdır. Ölenler sahabeler tarafından öldürülenler farklıdır derler. Bu yanlıştır diyor huzur. Esas olarak insanların kabiliyetleri korunmuştur ve onlar melekler tarafından yol gösterilir. İşte melekler adına savaşmak budur. Hazreti bin Yahya bin Muaf'ın bildirdiğine göre insanlar Bedir'deydi ve babası Takba'da biat etmişti. Hazreti Rafi ve bu insanlar arasında biat etmişti. Hazreti Rafa'nın oğlu bu beni memnun etmemektedir. Akba'da biat edenlere katılma yerine bunlar çok büyük bir şeydir benim için. Bu benim için büyük bir onurdur. Ve ben Bedir'e katıldım. Beyt-i Akba'ya mukayese ederseniz Cengi Bedir'e katılmak büyük bir onurdur. Hazreti Rafa bin Rafi, Cemal ve Safi'nin savaşlarına katılmıştı. Ve bir Talha, Zuba ve Basra hepsi Basra'ya gidiyorlardı ekip halinde. Hazreti Abbas bin Mütrübünün hanımı Ümmü Fazıl Hazreti Ali'ye onların gidişiyle ilgili olarak haber verdi. Hazreti Ali çok hayret etti. Hazreti Osman'ı benim iznim olmadan öldürdüler ve önerim yapmadan biat ettiler. Talha ve Zübeyir de biat ettiler benim elimde. Şimdi Basra'ya gittiler. Rafa ve Rafi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince biz Ensar olarak hilafete daha fazla layığız. Çünkü biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yardım ettik ve bizim makamımız ve dinim bilgimiz daha yücedir. İnsanlar siz muhacirsiniz ve sizler daha büyüksünüz. Onların arkadaşısınız ve onlara bağlısınız. Size hatırlatmada bulunuyoruz. Sizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in halifeliği için savaşmayın. İnsanlar bunu bilmektedirler. Hilafet sorusuna bir tartışmaya girmedik. O zaman hemen biat ettik herhangi bir karışıklığa girmeden. Bunun nedeni gerçek
yerleştiğinde, Allah Teala'nın kitabı takip edildiğinde, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri yerleştiğinde artık bizim için dışarı çıkacak bir şey yoktu ve bundan başka neyi sevebilirdik? Biz bunu yaptık ve artık geri dönemeyiz. Şimdi insanlar size itiraz etmektedirler. Sizler daha iyisiniz öbürlerinden diye. Onun için bize sizin emriniz nedir? Bize söyleyiniz. Heccat bin Rezi'ye geldi ve ey Emirül Müminin, bu mesele daha önce çözümlenmeliydi. Ben ancak tatmin olmayacağım eğer ölümden korkmuş olsaydım. Ey Ensar insanları, siz Emirül Müminine yardım ediniz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yardım ettiğiniz gibi Allah-u Teala'ya yemin ederim ki ikinci yardım birinci yardım gibi olacaktır. Ancak bu her ikisinde birinci yardım daha üstündür. O Emir Muaviye döneminin ilk günlerinde vefat etti. Ben bundan daha fazla bir şey daha bahsetmek istiyorum. Bu olaydan bahsetmek istiyorum. Hazreti Ömer yine bildirdiğine göre Hazreti Amr bin Alas ölümü esnasında çok büyük üzüntü duymuştu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in isyankar grup onu öldürecektir. Ve Hazreti Ammar'ı öldüren kişiler Muaviye'nin askerleriydi. Bazıları soru sormaktadır. Bu isyankar grup arasında niçin bunun isminden bahsedilmektedir? Emir Muaviye cemaatin kitaplarında ona makam verilmiştir. Sahabelerin makamı bizim için karar vermek bize ait değildir. Onlar affedilecek midir, değil midir? Ne yanlış anlaşma varsa hata olarak bu olay gerçekleşmiştir. Bunun en iyisi Allah-u Teala'ya bunu bırakmaktır. Müslümanlar bu nedenle çok acı çekmişlerdir. Bu soru bu insanların aklına gelmektedir. O günlerde var olan insanların. Bu problemlerin çözümlenmesi için niçin sahabelerle savaşmaktaydı? Onlar Allah Teala'dan hidayet istemektedirler ve Allah Teala onlara doğru hidayet vermiştir. Ebu Suha'nın bildirdiğine göre Amr bin Şerabil, Ebu Mesra, Abdullah bin Abdullah'ın öğrencisiydi. Rüyasında çok yemyeşil bir bahçe vardı. Orada bir çadır vardı. Amr bin Yasin de oradaydı. Bazı kamplar da kurulmuştu. Ebu İbtala, Ebu Mesra nasıldır demişti. Bu insanlar beraberce savaştılar. Şimdi nasıl beraberce bir aradalar? Cevap, bu insanlar Allah Teala'yı Vasıl Makbara çok affeden, geniş affeden olarak bulmuştur. Bu insanlar beraberce onun için bir araya getirilmiştir. İşte bu meseleler Allah Teala'nın elindedir ve bu meseleler bunları kalbimizde tutmak bizim görevimiz değildir. Bu meseleleri kalplerde tutmak bazen Müslümanların kalbiyle aralarında ayrıcalıklar yaratılmıştır. Bütün bunlar bizim için bir derstir. Bunları kalplerimizde tutacağımıza bizler vahdet yani birliği kurmamız gerekir. Hazreti Müslim Mahmud'la ilgili olarak bahsettiğimde Hazreti Emir Muaviye'nin bir olayından bahsettim. Arap ülkesinden birisi bana yazdı. O isyankardı ve katildi ve onların lideriydi diyor. Niçin onun ismini saygıyla bahsetmektesiniz demektedirler.
Onlar için bu rüyanın bahsedilmesi iyi bir cevaptır. Allah Teala'nın rahmeti çok geniştir. Bizler kendi meselelerimize bakalım ve kendimizi düzeltelim. Bu insanlarla ilgili olarak onları düşünüp tartışıp kavga edeceğine vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in belirdiği gibi Hazreti Emir Muaviye ile ilgili çok iyi kelimeler kullanmış ve onu övmüştür. Bizler bu ilahi insanlarla ilgili olarak herhangi bir yorum yapacağına bizler onlardan ders almaya çalışalım. Hazreti Emir Muaviye ile ilgili olarak bir yerde Hazreti Ali savaşırken farklılıklar çok geniş, büyük idi. O zaman da Hristiyan krallar Müslümanların durumu çok zayıftır. Onlara saldıralım demişlerdi. Hazreti Emir Muaviye eğer böyle düşünüyorsanız unutmayınız ki eğer saldırırsanız ondan sonra Hazreti Ali'nin bayrağı altında onun bayrağı altında savaşanların ilk generali ben olacağım. Hazreti Ali'nin bayrağı altında savaşan ben olacağım. Aklınız başınıza gelsin. İşte bu da onun makamıdır ve Allah Teala bizleri aramızda daima beraberce olalım, birleşelim, aramızda birlik olsun ve daima Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر